marhiteihon ni dodingni. Hita pe hajojor, sai ringgas uhurta, pasangap Tuhanta. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu ale Tuhan, halani idop pakon holong-Mu Bapa, na iahapkon hanami mangiring-iring janah manogu-nogu goluh nami Bapa. Mulai sogod ni ari Bapa, ipuhoi Ham hanami humbani podoman nami, janah ihasomani Ham hanami sadari on Bapa, na laho mangkorjahon horja nami. Malas uhur nami Bapa, bani borngin on boi hanami martumpu i rumah panumbahan on ale Tuhan. Ai ma marhiteihon partonggoan sektor nami na iadongkon sisahali saminggu ale Tuhan. Haganupan on ale Tuhan iahapkon hanami halani idop pakon holong-Mu na mangiring-iring janah manogu-nogu goluh nami. Bapa, bani panorang on ale Tuhan, marsada ni uhur hanami ale Tuhan, martoruh ni uhur hanami, manrogop hanami ale Tuhan, padaskon pangindoan nami, tonggo sapat nami hu Bamu ale Tuhan. Itonggohon hanami ale Tuhan huria-Mu GKPS Harapan Indah. Haganup hanami ale Tuhan, ase marpasu-pasu Ham ale Tuhan, bani haganup pargulmitan ni goluh nami, atap aha pe pergumulan nami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, ondos ma hu Bamu ale Tuhan. Ibotoh Ham do haganupan aha na gabe pergumulan nami ale Tuhan. Yakin janah porsaya do hanami ale Tuhan, anggo mangindo hanami mangelek hu Bamu ale Tuhan, hadir do Ham marhitei Tonduy-Mu i Tonduy Napansing na laho pargogohi janah mangurupi hanami. Bapa, itonggohon hanami use haganupan niombah nami ale Tuhan, mulai dakdanak das hubani na dewasa ale Tuhan. Ase Ham ma tongon mangkasomani sidea bani pargoluhan ni sidea ale Tuhan. Lang tuk gogoh nami ale Tuhan manjaga sidea bani pergaulan ni sidea, bani parsikolahan. Tapi yakin janah porsaya do hanami ale Tuhan, na hasomanon-Mu do sidea ale Tuhan, ase unang mallembang sidea humbani hinarosuh ni uhur-Mu. Itonggohon hanami use ale Tuhan haganup orang tua nami lansia, na riak pakon hanami sonai age na dong i huta atap ija pe marianan. Ase marpasu-pasu ma tongon Ham bani sidea ale Tuhan, ibagas hatuaon ni sidea, ase tong marpangarapan, marmalas ni uhur sidea ale Tuhan bani mandalani ari-ari goluh ni sidea. Pasu-pasu Ham sidea ale Tuhan, ramotkon Ham tongtong sidea. Itonggohon hanami use ale Tuhan haganupan seksi-seksi na adong i huria-Mu GKPS Harapan Indah. Hadir Ham ale Tuhan, na laho mangajar-ajari hanami haganupan, ase boi haganup mardalan program nami, janah lang mallembang humbani hinarosuh ni uhur-Mu. Sonai homa ale Tuhan, ibotoh Ham do ale Tuhan sura-sura nami, sura-sura na banggal ale Tuhan, lang tuk gogoh nami ale Tuhan. Halani ai ale Tuhan, bastu Ham ale Tuhan, ai ma na paadongkon pajongjongkon renovasi gedung gereja nami ale Tuhan. Secara hajolmaon galek do hanami ale Tuhan, lang tuk gogoh nami. Tapi yakin janah porsaya do hanami ale Bapa, anggo marpangarapan hanami hu Bamu ale Tuhan, sukup do haganupan in ale Tuhan, janah boi mardalan songon sura-sura nami, na laho pamalaskon uhur-Mu ale Tuhan. Bapa, bahat sipangindoan nami ale Tuhan, tapi yakin janah porsaya do hanami ale Tuhan, pandenan do Ham mambere ase hanami mangindo. I atas ni ai haganupan dosa pakon panlanggaran nami in parlobei salpuhon Ham ale Tuhan, ase talup hanami ingan ni pasu-pasu-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami, tarpuji ma goran-Mu. Amen. Mandoding hita. Paima masuk hita tonggo humbani suhut, atep adong kesaksian pujian. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 137, bait 1, 2, 4 pakon 5. Sadokah Jesuskin mangkasomani au, maporus holso-holsokin sai bani mando au. Sadokah Jesuskin mangkasomani au, maporus holso-holsokin sai bani mando au. Parmahan Jesuskin biri-birini au, itogu-togu Tonduy-in seng be marmara au. Buei i tanoh on na manggopangi au, sai Tuhan Jesus do tongtong manramotkon au. Sai sol targopang au, ai ma hol dalan in, podas bai Jesus laho au patorsa langkahkin. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ipasada Ham hanami kuriamu, GKPS Harapan Indah on. Boi hanami markebaktian bani partonggoan na adong, iadongkon sahali saminggu i kuria on. Tarima kasih ma bani idop ni uhurmu. Iojur Ham hanami pribadi lepas pribadi roh tu rumahmu na mapansing on, laho marhasadaon, manombah Ham, mamuji Ham, ronsi manjalo hata hagoluhan na humbamu. Mamasu-masu ma Ham Tuhan, bani kebaktian nami on, ase tongon-tongon marulih hanami bani hatamu na sihol jaloon nami. Itonggohon hanami hu Bamu haganupan kuriamu i GKPS Harapan Indah on. Itanda Ham do hanami pribadi lepas pribadi. Sonai age keluarga lepas keluarga. Buei do tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga. Mampuhon Ham hanami Tuhan, tarlobih hanami orang tua. Borat do tanggung jawab nami in. Tapi porsaya do hanami, halani lang ipatulus Ham pitah hanami mandompakkon in. Rup do hanami pakon Ham. Halani ai, boi margogoh hanami, anjaha boi hanami tongtong marmalas ni uhur. Buei do pergumulan na ihadapi hanami, Tuhan, campur tangan ma Ham, ase bani haganupan pergumulan na ihadapi hanami, totap hanami marhamonangan das bani ujungni. Itonggohon hanami do hu Bamu age parhorja i tongah-tongah ni kuriam, PHMJ, Majelis Jemaat, seksi-seksi, ronsi pandita full timer na mangidangi i kuriamu i resort on, sonai age penginjil nami. Tuhan, bere Ham hikmat na humbamu, ase bani ganup pangidangion ni sidea, gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni kuriamu. Itonggohon hanami do hu Bamu age haganup niombah nami, humbani na etek das hubani na magodang. Ibotoh Ham do borat do in bennami, laho mandidik sidea bani panorang on domu bani kemajuan ni jaman on. Rup pakon Ham ma hanami, Tuhan. Campur tangan ma Ham, ase gabe niombah pambalosi sidea i lobei-lobeimu, sonai age dompak orang tua ronsi ibani sekitarni pe, ronsi bani pendidikan ni sidea. Tuhan, Tonduymu, Tonduy Na Pansing in ma marhorja, ase totap ihapungkukkon sidea pendidikan na adong bani sidea, boi sidea berhasil das bani ujungni. Itonggohon hanami do hu Bamu ronsi pembangunan rumah panumbahan i GKPS Harapan Indah on. Tangkas do Bamu sonaha borat ni tanggung jawab in, domu hubani pengadaan dana. Ibotoh hanami do haganupan halojaon ni panitia ronsi kuriamu laho pajongjongkon rumah panumbahan hu lobei-lobeimu. Tuhan, campur tangan Ham. Ungkap Ham ma uhur ni kuriamu ija pe i GKPS on, ase ra mambere uhur ronsi pasu-pasu na jinalo nami bei, igalangkon hanami in bani pembangunan in, ase dear boi Tuhan torsa pembangunan in, boi sonang kuriamu laho beribadah i lobei-lobeimu. Halani ijin do hanami mangalop gogoh pakon pangajarion ni hatamu. Tuhan, age tukang na manukangi rumah panumbahan in pe, bere Ham hajorgiton hubani sidea, ase ibagas malas ni uhur sidea mangkorjahon in. Tuhan, totap hanami marondos hu Bamu, age ibani pardalanan ni goluh nami on, ronsi hanami na mansuhutkon partonggoan on pe, totap do iboan hanami hu Bamu, ase iahapkon hanami pasu-pasumu do on hu bennami, janah totap pasu-pasumu in marianan ibagas hanami age hu lobeian on. Itonggohon hanami atap adong na boritan na ibagas pemulihan, campur tangan Ham Tuhan. Atap adong Tuhan na mangindahi horja, patuduhkon Ham horja hubani niombah nami na so dapotan horja ope. Atap adong homa na mencari jodoh, Ham ma na patuduhkon hubani sidea na patut gabe hasoman ni sidea saparangguan. Tuhan, tongkin nari laho jaloon nami ma hatamu. Mangilik hanami gomos hu Bamu, kuasa ni Tonduymu ma marhorja, ase bani na itangkasi hanami hatamu in, tongon-tongon dapotan hanami marulih hanami, janah adong bohal nami mandalani ari-ari ni goluh nami on, boi hanami marhamonangan das bani pujungni. Age Bibelvrouw nami pe, na mambabahon PA tongkin nari, kuasa ni Tonduy-Mu ma homa marhorja, ase sada ma hanami Tuhan, manggumuli, manjalo hata-Mu in, na gabe gogoh pakon bohal mandalani ari-ari ni goluh on. I atas ni haganupan in Tuhan, sasap Ham ma dosanami, ase talup hanami i lobei-lobei-Mu, janah ondos hu Bamu ma goluhnami, ibagas borngin on, ronsi sadokah ni dokahni. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Mandoding hita. Paima ijalo hita hata ni Tuhan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 327, Haleluya 327, bait 1 das hubani bait 2. Marpangkusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Marpangkusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Dame do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in. Ai sirsir do hasonangan na totap, bani padan in tongtong. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni. Bapa inang hita haganupan, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ibagas unduk ni uhur hanami roh hu lobei-Mu, Tuhan. Martarima kasih, mangkamalaskon buei ni pasu-pasu-Mu na jinalonami bani pardalanan ni goluhnami. Tarlobih manipat sadari on, Tuhan, ihasomani idop ni uhur-Mu hanami manlahoi lahoannami. Bapa, borngin on, ipaondos hanami ma haganupan goluhnami, lahoannami, ronsi haganup horja na dob ihorjahon hanami, na romban hubani harosuh-Mu, ase lambin marpasu-pasu Ham, Tuhan. Tarima kasih Bapa, martonggo hanami hu Bamu bani haganupan keluarga na hinaholongannami, keluarga ni juak-juak-Mu, keluarga Bapa porhangernami. Na domma manjalo Ham ronsi manjalo hanami hasoman ni sidea na sahaporsayaon i kuria on. Malas uhurnami, Tuhan, gabe pasu-pasu ma tongon parjumpahannami on i rumah ni keluarga na hinaholongannami on, ase marhiteihon in tongon talar idop ni uhur-Mu na so marnarotap i tongah-tongah ni goluhnami. Ijalo hanami ma hata-Mu, Bapa, na gabe bohalnami. Lobei Ham hanami, Tuhan, laho mangarusi hata-Mu in. Lobei Ham hanami marhitei kuasa ni Tonduy Napansing, ase lang pitah hanami mangarusi hata-Mu, tapi dihut homa hanami laho mangkagoluhkon in bani pargulmiton ni goluhnami. Ondos Bamu homa juak-juak-Mu, Tuhan, bani na mangondoskon hata-Mu. Pinuji goran-Mu, Bapa, ibagas Jesus, Maidop Ham bannami, jalo Ham tonggonami. Amen. Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Horas. Dear, buka hita Bibelta, ambilan partonggoanta borngin on, ai ma 2 Timoteus bindu 1, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 14. 2 Timoteus bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 14. Sonon baen hita mambasahon. Hanami mamungkah humbani ayat 1, dob konsi ai keluarga hasuhuton. Keluarga hasuhuton ayat 2, dob konsi ai kuria ayat 3, mulak ma use hubannami. Sonai ma hita, adong tolu kelompok tene, Bapa Inang. Hanami ayat 1, keluarga hasuhuton ayat 2, kuria haganup ayat 3, sonai ma marulak-ulak. Dear, 2 Timoteus bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 14. Tabi bani si Timoteus. Humbani si Paulus, apostel ni Kristus Jesus, marhitei rosuh ni Naibata, domu hubani bagah-bagah hagoluhan na ibagas Kristus Jesus. Tahun tarima kasih do uhurhu bani Naibata, na huidangi humbani borsih ni panggora ni uhur, songon pangidangi ni ompung-ompungta, sanggah na hudingat do ho tong ibagas tonggongku, arian pakon borngin. Anggo hudingat iluh-iluhmu, masihol do ahu mangidah ham, ase dapotan malas ni uhur na gok ahu. Ai hudingat do haporsayaonmu, na so sipura-pura in, haporsayaon na marianan hita homa bagas uhur ni ompungmu naboru, si Lois ampa inangmu, si Oinike, anjaha tenger do uhurhu marianan homa bamu. Halani ai, hupagolpa do ho, ase iparatah-ratah ho sibere-bere ni Naibata, na bamu, marhitei hupateihon tanganku bam. Ai seng tonduy biar ibere Naibata banta, tapi tonduy hagogohon, holong ampa panrajaion diri do. Ai pe, ulang ma ham maila manaksihon Tuhanta, anjaha ulang homa maila ham pasalahon na tartutup halani isi, tapi ihut ma ham tene manaron halani ambilan na dear in, ibagas gogoh na humbani Naibata. Ai ipaluah anjaha idilo hita marhitei pandiloan na mapansing, sedo halani pambahenonta, tapi mangihutkon sura-sura ampa idop ni uhurni do, na ibereonni banta ibagas Kristus Jesus, humbani mulani. Sonari nani ipatidak marhitei partalar ni Sipaluah hita, Kristus Jesus, na parontihon hamatean, anjaha na paulgapkon hagoluhan ampa biak na so ra matei marhitei Ambilan na Madear in. Ijin do ahu ipabangkit gabe siparambilan, apostel ampa guru. Anjaha halani in do ase manaron ahu sonon, tapi seng maila ahu. Ai hutanda do Ia, na huporsayai, anjaha tenger do uhurhu, margogoh Ia manramotkon na bakku das hubani ari simagira. Marsijoloman ma ham bani hata hasintongan na binogeimu hun bakku, ai ma tiru marhitei haporsayaon ampa holong bani Kristus Jesus. Ramotkon ma hata na madear, na pinasimpankon in bam marhitei Tonduy Napansing, na marianan ibagas hita. Amen. Ai ma dasni. Horas ma hubanta ganupan, Bapa Inang. Horas. Anggo ibasa hita nongkan ai 1 das hubani 14, ai ma ra ambilan homa, ma lang pe ipatorang ma iarusi hita ai tene. Iya. Tapi borngin on, Bapa Inang hita haganupan, kita disegarkan kembali marhiteihon ni hata na gati itangar hita, nini sonon. Lang daoh tubis humbani bonani, kan ai do. Misalni anggo orang tuani bujur, niombahni pe bujur do. Iya. Anggo orang tuani siparminggu, niombahni pe siparminggu do, kan ai do. Tapi lang sada kebenaran hata ai tene. Anggo domma sonai, ya berarti bujur bapani, bujur ma niombahni. Lang hape sada hal kebenaran, hassi secara umum memang anggo bujur orang tuani, bujur do niombahni. Ya lang hubotoh da, atap satuju atap lang hita ai. Tapi nai ma pandangan umum tene. Ya. Boi do homa hata ai memang lang gabe sebuah kebenaran, halani memang boi do jaman sonari on halak lang be manggoluh romban hubani harosuh ni Naibata. Ya. Ase pori jungkat pe orang tuani, ai boi do niombahni bujur. Iya, dong do sonai. Orang tuani nin ma lah jungkatni, tapi hape niombahni nin ma lah bujurni. Jadi tidak selamanya tene. Iya, daoh tubis ai humbani bonani. Bapa inang hita haganupan, Paulus bani perjalanan penginjilan na parlobei na idalankonni, sompat do ia itadingkon hasomanni sesama pekabar Injil. Termasuk ma ai Markus pakon Johannes tene. Tapi bani teks on idah hita, dia bertemu dengan seorang yang begitu luar biasa mangurupisi, bahkan menjadi rasa syukur ni Paulus hubani, ai ma na margoran si Timoteus tene. Iya. Timoteus ini adalah seorang yang sangat muda. Timoteus ini adalah seorang yang polos, yang tulus, dan hidupnya juga berkenan di hadapan Tuhan. Mase sonai? Tontu adong do hape dampak ni pengajaran dari rumah, dari tengah-tengah keluarga, Bapa Inang. Iya. Ai mase anggo niombah, jangan pernah kita berpikir, ah, cukuplah itu guru di sekolah mendidik, cukuplah itu guru sekolah minggu mendidik, lang. Tetapi awal langkah parborhat ni niombah ai mananda haganupan, manggoluh ibagas na madear itu dari rumah sendiri. Jadi siapa yang menjadi guru bagi anak? Orang tua. Bapa pakon inang. Nai do homa ase Timoteus ini juga, walau dia seorang yang sangat muda, dalam kondisi na hurang hauhuron, tapi dia terus mau belajar tentang firman Tuhan di tengah-tengah keluarganya. Ternyata nongkan ai tangar hita, ompungni margoran si Lois, inangni margoran si Eunike, bapani hun Listra tene, lang isobut. Lang botoh hita, tapi dong do goranni, dong do bapani, kan ai do. Inang bapa na maposo hita haganupan na hinarga ni Naibata, Paulus menyampaikan pesan nasihat yang baik, na madear kepada Timoteus, yaitu dengan tujuan untuk menguatkan. Lang sekedar menguatkan, tapi juga meneguhkan iman Timoteus. Karena memang pada waktu itu, Bapa Inang, umat atau pe kuria na ilayani Timoteus na i Epesus ai bani panorang ai, domma imasuki ajaran-ajaran na pakahouhon. Domma ipengaruhi ajaran-ajaran sesat. Halani ai memang Paulus age pe ia domma dalam kondisi na tertutup, dipenjarakan, tapi dia menunjukkan kasihnya kepada jemaat, termasuk ma ai Timoteus. Maka dengan kasihnya itu dia menyampaikan pesan supaya bagaimana Timoteus itu tetap bertahan, jemaat itu tetap bertahan, dan mereka juga memperlihatkan iman, haporsayaon ni sidea hubani Tuhan. Jadi dalam perikop ini, Bapa Inang, kita melihat bagaimana Timoteus dekat dengan Paulus tene. Sampai-sampai Paulus menyebut Timoteus itu anak rohaninya. Iya. Anak kekasih rohaninya. Anggo ibasa hita bani Filipi 2 ayat 20, Paulus menyebut Timoteus itu teman sehati sepikir. Kenapa bisa sampai seperti itu? Tentu halani adong kedekatan. Ada hubungan yang harmonis antara Paulus dengan Timoteus. Ada kedekatan secara emosional, ada kedekatan juga secara perasaan. Tarlobih ibagas haporsayaon. On do na mambahen Paulus begitu mengasihi Timoteus sehingga hubungan ai do membuka kesempatan bani Paulus untuk menyampaikan nasihat yang baik kepada Timoteus. Jadi walaupun ternyata bapa inang tidak sedarah, lang sabapa, lang sainang, ai boi do lobih-lobih na sabapa sainang, kan ai. On ma Paulus pakon Timoteus on. Iya. Lang huboto anggo hita tene. Naha do hita? Apakah na sada bapa sada inang pe boi do lang da sapangahapan, boi do na lang sauhur, kan begitu. Nah, tapi kita melihat di sini, Paulus dengan Timoteus ibaratnya hubungan antara seorang bapak, seorang ayah dengan anak. Jadi tidak ada kerenggangan lang. Tetapi yang ada keintiman, keharmonisan, tarlobih ma ai ibagas haporsayaon. Jadi hubungan keduanya tidak hanya ikatan emosional, tetapi juga merupakan pembentukan seorang pelayan yang pada waktu itu Timoteus masih sangat muda dengan seorang senior, ai ma Paulus sendiri na mambere pengajaran ai hubani juniorni. Ase bapa inang hita haganupan, apa yang menjadi penekanannya di sini, bahwa memang di kehidupan keluarga Lois, Eunike on, memang benar-benar hidup dalam firman Tuhan. Iya. Mereka itu selalu mengutamakan hubungan pakon Naibata. Dan itulah yang dicontohkan kepada Timoteus sejak dia dari kecil. Jadi memang anggo domma mulai hambani etek-etek nari pe, imamahkon na madear, ase on do holi na isobut ai, lang daoh tubis humbani bonani, bapa inang. Akan terus termemori aha na iajarkon hita hubani niombah ai sandiri. Anggo iajarhon hita do pardomdom, pardomdom do niombah ai. Anggo iajarhon hita do parholong, parholong do ai. Iya. Ase tergantung hita do homa tene. Apa yang kita ajarkan, apa yang kita wariskan kepada anak-anak kita. Tapi na pasti Paulus dengan kehidupan Lois pakon Eunike, dia mewariskan kehidupan rohani. Lang mewariskon habayakon ia. Age pe sasintongni sungkupan do sidea. Paulus pe kan buei do homa na dong bani. Tapi lang ai na iwariskon. Na iwariskon ai ma naha ase Timoteus ai manggoluh ibagas haporsayaon. Manggoluh ibagas holong. Manggoluh ibagas pangarapan. Karena Paulus mengharapkan Timoteus ini akan menjadi penerus pelayan i tongah-tongah ni kuria yang dia layani. Jadi Paulus sihol mengestafetkon penginjilan ai marhitehon ni Timoteus tene. Ase bapa inang hita haganupan, ai do halani ase Paulus on mangirim suratni hubani si Timoteus. Padahal dia sedang di dalam penjara. Penjara Roma pada waktu itu. Tetapi itu tidak menghalangi dia. Karena dia begitu mengasihi jemaat Efesus, begitu mengasihi Timoteus, sehingga dia berharap ulang das Timoteus pe holi lang mangidangi ibagas bulus ni uhur. Halani tantangan pasti ada. Tantangan pasti banggal ihadapi Timoteus, ihadapi oleh orang-orang Kristen das hubani panorang on. Ase idah hita bapa inang bagaimana Paulus mengingatkan Timoteus bahwa kemampuannya, pengetahuannya tidak itu yang diandalkan dalam pelayanan. Tetapi imannya lah. Haporsayaonni ma. Ai do ase ipaingat totap bahwa dia itu sudah dibentuk sejak dari kecil, maka Paulus yakin imannya juga sudah bertumbuh. Imannya juga sudah berbuah. Marhitehon ni ai, dapat ma tongon sura-sura bahwa semangat pelayanan itulah yang akan ditiru oleh si Timoteus ai sandiri. Bapa inang hita haganupan, semangat serta keyakinan Paulus juga terlihat ketika dia meneguhkan Timoteus tadi. Jadi lang pitah Timoteus na isemangati, tapi Paulus sendiri juga semangat. Dia semangat menyampaikan nasihatnya. Semangat juga menawarkan apa tips-tips yang harus dia miliki dalam melayani jemaat Tuhan tene. Lang huboto naha hita memahami panggilanta sebagai parhorja, naha hita memahami panggilanta sebagai jemaat. Adakah seperti Paulus yang termotivasi, disemangati oleh pengharapan na ipaondos Naibata hubani laho melayani, sampai-sampai Bapa Inang, penjara juga tidak menghalangi dia. Penjara tidak menjadi menakutkan bagi dia. Tapi justru itu juga memotivasi dia supaya kebenaran Injil itu sampai kepada jemaat dan kepada semua orang. Bapa Inang hita haganupan, marhitehon ni teks ni ambilanta on, isobut do topikta, tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Lang marnarotap, seng marnarotap idop ni uhur ni Naibata, lang marpunsa idop ni uhur ni Naibata. Kenapa ini dikatakan, Bapa Inang? Ternyata satu-satunya, Bapa Inang, yang tak pernah habis di dalam hidup kita ini adalah kasih setia Tuhan. Ini tidak pernah habis dalam hidup kita, dalam hidup orang percaya. Anggo dong arta bamu, na laho bois do ai, Bapa Inang. Tinggi pe jabatanmu, itu punya masa, Bapa Inang. Marpanorang do, anggo pensiun 58 tahun, marpanorang masa selesai. Pensiun 60 tahun, salosei do haganupan ai. Habayakon, marlimit do ai, Bapa Inang. Jadi, tak berkesudahan kasih setia Allah, ternyata hanya kasih ni Naibata na lang marnarotap yang tak pernah habis, bahkan dikatakan baru setiap pagi. On do na itekankon ambilan on hubanta. Dan kenapa ini dikatakan Paulus i tongah-tongah ni jemaat pakon marhitehon ni si Timoteus? Karena jemaat pada saat itu sudah terkontaminasi dengan pengajar-pengajar sesat, bahwa ilmu yang mereka miliki, habayakon na dong bani sidea, ini menjadi kesombongan bani sidea. Sehingga mereka lupa bahwa itu juga adalah idop ni uhur ni Naibata. Maningon ipahami hita do, anggo dong na banta on, idop ni uhur ni Naibata do ai. Anggo ibere hubamu lobih dua mobil, itu bonus, hadiah. Tetapi Tuhan mau melihat, bukan itu yang manongtong, na kekal. Tapi itu hanya sekedar. Maka harapan marhitehon ni teks on, idop ni uhur ni Naibata na so ra marpunsa, na so ra marnarotap, karena memang hanya idop ni uhur ni Naibata ma na lang boi bois bani goluhta on. Idop ni uhur ni Naibata do manggoki kuria GKP Sarapan Indah on, Bapa Inang, ase boi sonon bertahan. Idop ni uhur ni Naibata do na manggoki keluargata, Bapa Inang, ase boi hita menghadapi segala pergumulan. Idop ni uhur ni Naibata do na manggoki hauhuronta, Bapa Inang, ase adong sipata kesabaran, adong sipata panrajaion diri. Coba anggo lang idop ni uhur ni Naibata menguasai hidup kita, apa yang akan terjadi? Kacau, paringoran, marsibaen-baen. Dan ini yang ingin diperbaiki. Pakon na ipaubah Paulus marhitehon ni pesan indah ni hubani si Timoteus. Sampaikan. Katakan bahwa idop ni uhur ni Naibata seng marnasalosei. Tidak pernah berhenti. Kasih setia Tuhan tidak pernah habis, tidak pernah putus dalam hidup kita. Artinya, kasih setia itulah yang diberikan kepada orang percaya. Dan orang percaya pun harus menunjukkannya, Bapa Inang, melalui kehidupannya sehari-hari, melalui kehidupan yang berkenan di hadapan Tuhan. Ai do da. Jadi lang pitah hita mangkatahon, idop ni uhur ni Naibata na so ra marpunsa, lang ra marnarotap, lang marnabois, lang marnaputus. Tetapi harus kita ingat, Sebagai orang percaya yang sudah menerima idop ni uhur na so marnarotap ai, mari kita perlihatkan, kita buktikan, kita nyatakan itu dalam sikap hidup sehari-hari. Selalu hidup berkenan di hadapan Tuhan. Naha do hidup na berkenan di hadapan Tuhan? Ai ma anggo ibasa hita nongkan ai pesan ni Paulus on hubani Timoteus. Ternyata Timoteus itu sudah hidup di dalam kehendak Tuhan. Dan Paulus sendiri bersukacita dengan itu. Kan ai do pengakuanni ijon. Mangkatahon tarima kasih do uhurhu hubani Naibata, na huidangi humbani borsih ni panggora ni uhur, songon pangidangi ni ompung-ompungta, sanggah na hudingat ham tongtong ibagas tonggongku arian pakon borngin. Anggo hudingat iluh-iluhmu, masihol do ahu mangidah ham, ase dapotan malas ni uhur na gok ahu. Hudingat do haporsayaonmu pakon na legan. Ini adalah ungkapan rasa sukacita Paulus mangidah Timoteus na memang benar-benar melayani dengan tulus. Mangidah Timoteus yang selalu mengiyakan, menaati, manangihon, anjaha manggoluh sadalan hubani haporsayaonni. Luar biasa sebenarni, Bapa Inang. Anjaha marhitehon ni teks on pe homa, Paulus menekankon ase jemaat ai pe memang hidup benar-benar di dalam kasih setia Tuhan. Nah, selanjutnya Bapa Inang hita haganupan, kalau kita baca tadi di ayat 14, bahasa Indonesia dong bamunang. Coba siapa yang membuka? Ayo. Basa ham ayat 14. Ramotkon ma arta na madear, na pinasimpankon in bam marhitei Tonduy Napansing na marianan ibagas hita. Peliharalah, ramotkon ma. Apa harta yang indah, Bapa Inang? Aha do arta na madear ai? Aha do arta na pinasimpankon ai? Habayakon do? Lang. Lang. Jabatan do? Lang, Bapa Inang. Lalu apa? Idop ni uhur ni Naibata. Holong ni atei ni Naibata. Kasih setia Tuhan. Itulah harta yang indah, yang tidak dapat diberikan oleh siapa pun di dunia ini. Itu hanya diberikan oleh Allah di dalam Yesus Kristus. Idop ni uhur ni ai do na patalupkon hita, na paluahkon hita. Johannes 3 ayat 16 ai, ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do. Ase maluah haganup na porsaya. Kan ai. Jadi arta na madear ai, arta na pinasimpanhon ai, harta yang indah itu adalah kasih setia Tuhan sendiri. Lang habayakon, ai ni piga dokah gak ni boi jolom kam habayakonmu ai. Iya. Piga dokah gak ni martahan hapentaranmu ai. Anggo domma marumur 70, 80, lupa ma haganupan. Age naha hebat ni pe ham sanggah poso bani pakorjaanmu, i kantormu. Tapi ingat, Bapa Inang, pada waktunya juga itu akan berakhir. Lang adong na boi sobuton, na maharga, na madear, arta na i tanoh on. Tetapi idop ni uhur ni Naibata, itulah harta yang paling indah. Itulah harta yang kita cari, yang kita butuhkan dalam hidup kita ini. Dan jangan pernah cari itu di dunia ini, Bapa Inang. Iya. Anggo i dunia on do idarami hita ai, sayop ma. Lang jumpah hita ai. Age pe ninta, domma hupersiapkon da kebutuhan ni niombahku 10, 15 tahun mendatang, silakan saja. Tapi itu tidak jaminan menjadi harta yang indah bani niombah, bani keluargata tene. Tapi iman, mengimani Tuhan itulah harta yang baik. Idop ni uhur ni Naibata ai. Mangkaporsayai kasih setia Tuhan itulah yang baik. Dengan kasih setia Tuhan yang diberikan kepada kita, sehingga kita berharga dan mewarisi kerajaan Allah. On do na ipaondos, na ipahebahon, na iwariskon Paulus hubani Timoteus. Dia mewariskan harta yang indah, yaitu iman. Karena iman itu akan membawa ketenteraman. Harta tidak akan pernah membawa ketenteraman. Ra do harta pe boi do mambahen paringoran. Kan ai? Ra do arta pe boi do mambahen hita cemas. Iya, bayangkon hita. Anggo bahat ma duitta i jabu, itadingkon hita. Ra do pikiranta pe hujan. Ai na tarsurat ai pe nai do, ija artamu, ijai do uhurmu nini kan. Lang ongga tenang. Iya, lang sonang hita. Tapi anggo haporsayaon ai do bapa inang, ihapit-hapit hita, huja pe iboan hita, sonang. Pori maringori pe ijai, haporsayaon ai ma mangajari au, sabar. Iya. Marulak-ulakan ma uhur. Terkendali ma emosiku. Dan iman itu jugalah yang akan menyelamatkan kita. Karena kasih setia Tuhan itulah yang menjadi harta warisan yang diwariskan kepada generasi-generasi gereja age hita bani panorang on. Jadi lang sungkup bapa inang iwariskon ham harta hubani niombah da. Iya, lang sungkup pitah ai. Iya, lang homa lang mangkatahon da, lang porlu, porlu do ai. Tapi ulang homa, ia do ma sungkup dah kam age lang makorja ni. Iya. Adong do sada, lang pala husobut ai. Iya, marbual-buali pakon bapa nami do. Halani pogot ni bapa nami on hu juma na hinan, sanggah i Sumatera hanami. Jadi nini sada sintua on ma. Porhanger do ia sonari. Lang bapa porhanger on da. Iya. Iya. Jadi, ya, ai aha do deba le nini. Lang targogohi da le nini. Patur kam ma anggo na tolu ai manggoluh do ai nini. Iya, mangkatahon dakdanak on. Isarihon do na bana nini. Tongon do isarihon na bana da. Jadi anggo lang homa ipacontohkon na madear, nah ia mambotoh mamboan sangkul ni holi kan ai. Anggo au paturut da sale. Anggo lang ibotoh be da pokokna duit nini, ibere nini. Mewarisi hal-hal yang tidak tepat. Mari kita belajar bapa inang aha na iwariskon Paulus ijon. Ulang iwariskon hita arta, bukan berarti tidak perlu, perlu do. Tapi jangan hanya mewariskan harta. Ai na laho bois do ai. Iya. Na laho haraton ni ngitngit do ai. Anggo simpan tu hami lamarimu kan, rayap pe ra do da mangankon duitmu ai. Makanya, jangan itu wariskan. Tapi wariskanlah iman. Supaya anak cucu kita tidak marbadai. Jadi dong do sada turi-turian sonon bapa inang, sada bapa na bayak, dia punya dua anak, ketika dia mau memasuki usia senja, dia sudah membagi hartanya ini kepada anaknya yang dua ini. Iya. Jadi sada panorang marujung ma orang tua on. Lalu mereka berbagilah. Jadi dob posi marbagi sedia, muncul ma godaan, muncul ma kecemburuan, muncul ma ijai, aha, kecurigaan. Bah, lang adil bapa nami on di bah, nini. Nini siabangan on. Jengesan do tanoh na ibere bapa on di hubani anggingkai, nini. Hape anggini on pe sonai do marpikir. Wah, lang adil bapa nami on de, nini. Anggo hubani abang nami ai, sijengesan ni ma homa ibere. Nai ma sedia, akhirni marsisimburuan, marsihataan, akhirni marbadai ma sedia. Dob ni sonaha, kacau, lang marhatontangan be pargoluhan ni sedia. Hape sada panorang pajumpah ma sedia pakon sada orang tua, salepel ni orang tua na hinan, dan ini memang sangat dihormati di kampung itu. Lalu dia berjumpa dengan kedua anak ini, mengatakan, "Songon na hurang dear do huidah nasiam," nini orang tua on. "Ai ma da, iturihon si bagal on ma, bapa on de sonon," nini. "Roh homa anggin on, bapa on de sonon," nini. Jadi, marosuh do nasiam dame, marosuh ma ge, asal ma adil namin. Ah, sonon ma i, ase adil. Ham si banggalan, siabangan, bere ham lobei arta na ipaondos bapa, orang tua on de hubani anggimu ai. Ho pe sianggian, bere ma lobei homa arta na ipaondos orang tua on de hubani abangmu ai nini. Ase ibotoh nasiam, apakah bahatan bani abang, bahatan bani na sianggian on. Ia, sonai, ibere sidea ma, marsiberean ma, marsijaloan ma. Hape dob posi marsijaloan, nini abang on ma, ih, sonai do bolakni, nini. Roh homa anggini on, ih, sonai do bolakni, nini. Akhirni, aha na terjadi? Roh ma sidea, marsirohopan, mardame ma, saling mangindo maaf. Humbani cerita on Bapa Inang, mari jangan wariskan orang tua hal yang tidak baik kepada niombah. Wariskanlah iman. Anggo arta do iwariskon, ai ma marbadai do kan. Tapi coba kalau ketika hidupnya dikatakan, i ma da anakku, on arta na laho bois do on. Tapi ulang halani on maringori, ulang halani on homa lang marsidearan. Torus ma hanima marsihaholongan. Lang mubah hanima, hanima do sadari on, hanima do patar, hanima do haduan, lang tarsirang hanima. Halani ai, dear-dear ma hanima da. Pokut ma martonggo, pokut ma marminggu. Tangar hata ni Tuhan, horjahon hata ni Naibata. Anggo ai do iwariskon Bapa Inang, lang pala curiga be na marabang maradek on. Kan nai. Ion curiga ma, halani hanlopahan siabangan, hanlopahon sianggian. Curiga ma sidea, ijai jenges do, anggo nini hasoman, anggo ai juma panganan, nini homa sietekan on. Roh homa ni sibagalan on, oh ijai do juma panganan, nini. Akhirni lang adong ketenangan bani sidea. Nah, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, mari kita tetap hidup di dalam kasih setia Tuhan. On ma wariskon hita i tongah-tongah ni keluargata. Age i tongah-tongah ni generasi gereja on. Apa yang diwarisi generasi penerus gereja on nantinya? Kasih setia Tuhan, tanamkan ini. Ulang iajarhon hita niombah ni kuria on marbadai. Ulang iajari hita niombah ni kuria on mangidah-idah na hurang. Mari, wariskan mereka iman. Warisan iman. Idop ni uhur ni Naibata. Karena itulah yang tidak akan pernah putus di dalam hidup mereka. Anggo iwariskon nasiam do, ai ma da, anggo sanggah bapa nami on de jabatanni sonon, sonon, sonon nini. Ih, maningon dong ma homa tandani, niombah ni bapa nami on de, maningon ipilih ma homa ni au gabe syamas, maningon ipilih ma homa ni au gabe calon sintua. Sayok ma Bapa Inang, anggo sonai do motifta. Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, dengan cerita tadi, ketika mereka saling memberi, mengerti, mambotoh, oh, berarti maningon hutanggalhon ma dari dalam diriku ini kecemburuan, rasa curiga, ketidakbaikan. Biarlah idop ni uhur ni Naibata manggoki uhurhon. Idop ni uhur ni Naibata manggoki uhurta Bapa Inang. Ase on do warisan iman na lang tartuhor age ise pe. Ini hanya didapatkan dengan kuasa Roh Kudus yang mau mengimani firman-Nya. Ase Bapa Inang, tongkin nari diskusi hita on, mungkin bagas holi na parpudi sihol sobuton nami sebelum holi ditutup. Marilah Bapa Inang, kita simpulkan dalam hidup kita ini dengan firman Tuhan ini. Akulah Timoteus masa kini. Au ma Timoteus panorang sonari. Maka aku mau hidup, aku mau menaati, aku mau mendengarkan, melakukan apa yang dipesankan oleh firman Tuhan. Maka pelayanan, pekerjaan apapun itu akan berarti, berguna bagi kita bersama. Ai ma lobei, sebelum itutup marhitehon ambilan on, masukonta diskusi. Tarima kasih, paondoskon nami hubani Bapak Paragenda. Tarima kasih ma nang bani penjelasan ni. Mungkin domma jelas banta ganupan tene, tapi ya, on ma ra wawasan untuk membuka pikiranta, ase boi pokah hita mardiskusi tene. Jadi, anggo itangar hita nongkan ai humbani urayang ni imam on, sicontohon ma tene bani goluhta si Paulus on. Sonaha ia mambere dukungan hubani si Timotius, sehingga lang malembang ia humbani hata ni Tuhan. On anggo au mangkatahon, sarupa do on hubani horjanta sebagai majelis. Sonaha do hita terhadap sesama rekan parhorja? Au ai do anggo na huida. Halani anggo boi saling mendukung, ini akan bagus. Ulang namin dong do piga-piga na botoh. Ah, anggo si anu ai sonon do, nini anggo malonan kawan ni on, lang ra ia sauhur pokana. Dong do na sonai. Hubani jemaat pe sonai do tong poma. Jadi, on ma sada sebetulni sebagai contoh bani pargoluhanta, au dong do hutangar na boru on age i Jakarta pe, tahun 60, tahun 90, bahat do sonai, anggo rajin diri hu gereja, rajin sada-sada halak hu gereja, ibaen kawanni do julukanni ai. Iya. Domma pasintua-sintua hu nambia itu ni. Kan mamatahkon semangat do ai. Tapi rajin do roh bani partonggoan. Rajin do bana hu gereja. Tapi roh hata na sonai. Namin bani basaonta bodari on, bani ambilan bodari on, on ma baik kita peganganta sebagai dalam pelayanan terutama tene. Jadi, aha pe na ihorjahon hita memang maningon adong do imam. Lang ai do. Anggo lang adong imam, lang dong porsaya diri ai. Au dong do otik carita hubani diriku. Au ma sada mungkin na ihatahon jolma na aneh. Au marsikolah i SMA do au tingki ai, SMA GKPS. Tapi lang tamat au. Kalas tolu kaluar ma au. Halani perpanjang satongah tahun. Biasanya bulan 12 do. Ujungni tadingkon laho Jakarta. Nah, tapi sampai Jakarta on, aha ma terjadi waktu marsikolah use au. Tapi masuk kelas sada SPG. Ujungni kelas tolu SMA, kelas tolu SPG, do mangajar au IPS tadi. Nai ma terus, sehingga au lang patah au, walaupun ya, untuk kuta rata-rata do sonai tene. Songon au pe na boru on hu kuta au, hutadingkon kuta halani pargoluhan na susah do. Lang adong kemampuan au Jakarta. Jadi, dalam perjalananni au lang putus, begitu selesai au marsikolah, malanjut do au. Huja ma na boi au ase lang mangganggu horjangku, hujai ma laho au. Dapat beasiswa saya ke IKIP Malang, nggak dibolehin sama kakak saya karena nggak punya duit. Akhirnya saya masuk ke Muhammadiyah. Iya. Waktu saya masuk 75 orang kami orang Kristen. Tapi setelah semester terakhir, tinggal berdua kami. Satu sintua di HKBP, saya satu. Dosen TA saya, anaknya, borunya Buya Hamka. Ijazah saya begitu saya lulus, ditahan sampai setahun. Aha ma itahan, Pak? Apa belum cukup, Pak? Selama 5 tahun. Jawabku hanya satu. Belum, Bu. Mungkin karena nenek, mama, bapak saya semuanya Kristen. Jadi saya nggak bisa masuk ke sana. Au ijanjihon dua kerjaan. Satu, bagian keuangan di Muhammadiyah pusat, dan boleh bersekolah sampai kapan pun tidak usah bayar. Yang kedua, karena suaminya dirjen di Deplu, saya dijanjikan tinggal nanda tangan SK, masuk di Deplu. Tapi saya nggak mau. Kenapa sonai? Karena iman saya tidak percaya dengan hal yang seperti itu. Jadi ternyata halani on ma ra na iberehon orang tua i kuta, ai laho pe au Jakarta on, buku doding das ibere bakku. Ai so boan-boan. Dan saya waktu kerja pun nggak mau pindah dari GKPS. Di GKI saya dijanjiin majelis. Dan jabatan ada. Nggak mau saya. Tapi saya tetap di GKPS. Sudah kujalani banyak, ke Cengkareng, ke Cikoko, Cililitan paling lama saya. Mondar-mandir di situ. Nggak pernah mau saya ke GKI, nggak mau dijanjiin, sampai dijanjiin biar cepat naik ke atas, nggak mau. Biarin. Ai ma anggo au. Halani tonggo ni orang tua ai do, amban boi berhasil diri. Ada semua dari orang tua. Buku tak. Aku boto do au, terus terang mo tana, halani orang tua nami memang nggak punya apapun, mau ke Jakarta ini pun saya mapar-apar dari Tanjung Priok. Nggak ada yang jemput karena nggak ada uang. Cuma saya tetap percaya, kalau nggak bisa nanti saya lapor ke polisi, mau kerja di membersihkan kamar mandi polisi itu pun, yang penting janji saya dari kampung, kalau nggak berhasil nggak mau pulang. Itu aja. Ternyata ya, nah, ima, cuman ya seperti itulah ya. Tapi aha ma na mata jadi memang kalau kita punya iman, kita nggak gampang terpengaruh dengan hal-hal yang tidak baik. Jadi on do na boi anggo mangidah humbani ambilanta borngin on. Nah, sonari das ma hubanta baen nasiam, ise ma parlobei na manungkun. Anggo waktu ni holi tene, baik kita dua termin, anggo cukup pe holi, anggo lang sada termin ma. Ai ma, baen nasiam, ise ma parlobei. Ya, domma jelas gini pan. Humbani inang na sebelah kanan ma lobei tene. Baen nasiam. Gelar humbani bapa ma. Nah, dulu, domma jelas ganupan. Ya. Baik, ka manang. Ya. Ya, dear, horas hubanta ganupan. Jadi anggo au memang inang on do guruku. Jadi hubayangkon ma ge anggo sanggah martugas pe inang on, hancikoku marari Kamis ma hu Tangerang marmayasari bakti. Mulak holi jam 12, jam 1 borngin. Naik bis do homa. Sonai homa bapa. Ai ma kira-kira pasal na berhubungan hubani ambilanta on. Artini, sonai ma hape pasal haporsayaon ni orang tua, janah ai do na ididah niombah. Kan ai do. Nah, sonaha si Paulus boi mamilih Timoteus na sihol padaskon hata ni Tuhan. Tentu ada waris, ada ahli waris, ada yang diwariskan. Anggo isungkun ma hubanta tongon, aha ma na boi iwariskon hita hubani niombahta? Kan ai do. Ai do baen na lang ipikiri, mungkin lang ada, lang das hujai pikiranta. Ai do baen na malas uhurhu niombah on markibot. Ai do baen na malas uhurhu adong niombah on na manonton. Janah ai ma hape na boi hupataridahkon ase siholan tong sidea hubani gareja on. On jadi sada perenungan do hubanta homa. Ambilan on mangkatahon, aha ma na boi iwariskon hita hubani kuria on, hubani niombahta. Anggo inang nongkan mangkatahon metode aha. Tapi ai ma na boi hubaen, ibaen hita hubani niombahta. Ase gabe sada perenungan ma homa on domu hubani na mangadongkon gerejanta. Jadi na iwariskon hita do ai, ai anggo lang terlibat hita bani na iwariskon ai, ya, lungun ma uhurta homa, kan ai do. Malungun ma homa uhur. Memang anggo idah hita memang kan anggo adong do istilah, aha na ibaen guru, ai do na ipaihut-ihut muridni, kan ai do. Haganupan hape aha na ibaen hita, ai do na idah niombahta. Jadi ai do na tetap hubaen hubanta haganupan, ase namin boi taridah ai. Anggo ihatahon isungkun sonari hita on, porsaya do nasiam bani Tuhan? Pasti balosta sarupa pakon si Timoteus. Porsaya goluhta on pitah halani holong ni Naibata, kan ai do. Nah, tapi das ijai ma, kan ai do jadi sonari jadi sungkun-sungkun. Jadi anggo au memang hupardiatei ma goluhku halani pasu-pasu ni Tuhan. Janah ai do anggo idah nasiam pe au, lang ongga satonga-satonga. Artinya aha na boi hubahen, ai do na ida niombahta on. Makana anggo sidea on anggo pajumpa pakon au pe, malas tong uhur sidea. Marsahap, marguali, adong do hape penilai dibahen sidea. Nah, ai ma hape. Janah ai do hape na hinarosuhkon ni Naibata marhite Rasul Paulus na iwariskon ase si Timoteus ma padaskon hata ni Tuhan hubani kuria i. Jadi hita pe kuria Arapainda on, ai do rencana ni Tuhan do hubanta. Janah ai ma ase baen hita. Ai do na bodari marlatih ma hanami mandoding ai. Anggo au kan gati salah-salah masuk do tong. Anggo mulai mandoding salah ma masuk, tapi anggo na bodari hupangkuthon ma ai, ulang salah. Ai ma kira-kira. Jadi memang sodap do sebenarni anggo na martuhan on. Janah ai do hape anggo ihamalason hita hape pasu-pasu ai, martamba-tamba do pasu-pasu. Jadi tarima kasih ma hubanta haganupan, agak tarilu do nongkan, otik do hanami na partonggoan on ni uhurhu. Tapi lambin martamba do ma, malas uhur. Artini lambin ibere hita ma tongon uhurta mangidangi tonga-tonga ni kuria in roh hubani Tuhan. Ase iidah niombahta on ma hape, sonai do hape bapa on, sonai do hape inang on. Boi do sidea pataridahkon holong ni Naibata. Anggo sapari hanami anggo lang marsikola minggu ge, bani inang on, istilahni masuk hu rumah pe lang boi, marjudi nasiam, malas marminggu. Isonggaki ma tong hanami. Asal lang gareja, pasti hona songga. Apalagi bapa, pasti marah ma ia anggo lang hanami gareja. Jadi mulai etek hanami, memang ai do ibaen inang on hubannami. Sonari on kan isuruh hita niombahta hu gareja, karasan suarani kan ai do. Nah, halani aha? Lape hape ipataridahkon hita ai hubani niombahta. Tapi anggo domma ipataridahkon hita ai, porsaya hita, ijai ma Tuhan panramoti goluh ni sidea. Jadi tarima kasih ma, ai dassa mungkin na boi hupataridahkon, halani malas uhurhu dokah inang on ijon. Ase tonggo hita, kan ai do. Anggo hanami ge naboru on, habis mangan hanami puri, halani jarang do hanami rup mangan, halani inang on tugas malam mulak uli tonga borngin. Bapa pe sonai, kadang au ma sebagai inang homa i rumah. Paridihon adik-adik pitu hanami, kan ai do, mardahan, masak teh, haganupan bagian. Jadi anggo salosei hanami mangan, i meja i, i borsi martonggo ma hanami ijai, mambasa parmahan na madear. Ai do anggo bapa pakon inang hubannami. Jadi memang tongon-tongon ge ihagoluhkon, janah ai ma hape tarima kasihku bani Tuhan, hubere ma uhurhu pelayanan on. Ai do ge, adong na melatar belakangi. Ai do baen na lagu ai nongkan, teramat baik, sungguh teramat baik Tuhan itu. Ai ma nongkan lagu ai. Jadi malas uhur, ai ma mungkin tambahan bani Nang Dipo pakon sintua nami, tarima kasih. Sonaha do metode atau carani bahenon ase boi mendidik, mangajari dakdanak rumah tangga mengenai ajaran ni Kristus. Ya, tarima kasih ma, Bapa Inang. Gabe PR tarup do on da. Iya. Halani aha na sihol balosi hanami lang tontu on homa gabe solusini. Halani marbeda do caranta laho pataridahkon naha do metode yang sebenarnya pada zaman sonari on mendidik anak dengan firman Tuhan. Halani anggo idah hita sonari on kan, ai ra do sameja pe suami istri dan anak, tartawa masing-masing do sidea, tapi tartawa dengan HP masing-masing. Hihihi nini inang, hihihi nini bapa, hihihi nini omba. Aha na patawai me? Urusi ma urusanmu nini homa. Kan halani marsibaen-baen ni. Ini karena dampak daripada HP. Lalu bagaimana metode sekarang? Mana tadi Alkitab itu, Nang? Baca dulu, Nang, ayat 6 bahasa Indonesia, Nang. Ayat 6. 2 Timotius 1 ayat 6. Kata mengobarkan, kan itu. Anggo bani bahasa Simalungun, halani ai hupagolpa do ham, ase iparatah-ratah ham. Iparatah-ratah. Apa itu diparatah-ratah? Dikobarkan. Jadi, Bapa Inang hita haganupan, artinya ini tumbuh kembangkan. Karena tidak akan mungkin secara otomatis itu ada dalam hati kita. Warisan iman itu tidak secara otomatis ada dalam hati kita kalau enggak tumbuh kembangkan, kalau enggak dikobar-kobarkan, kalau enggak diperjuangkan, kalau enggak dibangun di dalam kehidupan kita sehari-hari, apapun masa lalu kita. Iya. Age pe sonon gadget sonari on, kalau kita kobarkannya firman ini, gadget pun bisa dipakai, dimanfaatkan, mengobarkan itu. Nah, mari anakku, sebentar lagi kita teruskan HP kita. Ayo gadget kita. Mari kita sekarang ibadah dulu. Berdoa bersama. Sebelum berdoa, tanya dulu. Bagaimana? Apa kesanmu hari ini dengan gadget itu? Apa kesanmu hari ini dengan kuliahmu, Andre? Apa kesanmu hari ini, kesanmu, Cila? Kan? Tanya. Ulang. Gap halani HP on kan, ra hinan ma diri mamboto aha, naha situasi ni si Adonang ijai. Oh, naha do. Sedang mardalani bana sonari. Naha ma ia. Naha ma fotoni. Ai do lobi kan, anggo hita parinangon kan. Ya jujur saja Bapa Inang. Iya. Bukan itu. Sekarang mari. Artini metode apa saja bisa kita pakai, tapi na pasti ayat 6 ai tidak otomatis itu akan ada dalam hati kita. Maka kita harus kobarkan, paratah-ratah. Anggo bani 5 Musa ai nini, kobarkan, paratah-ratah, sanggah hundul. Ai lang pitah zaman Perjanjian Lama on da. Sampai sepanjang masa, ini tetap akurat. Sanggah hundul-hundul ham, sahapkon sada kalimat na madear. Ase sitiruon. Sanggah laho modom martonggo hita. Dob konsi puho martonggo hita nini. Laho horja, katakan baik-baik. Katakan hati-hati. Lang pala ganjang, ai ma dang holi ho sonon, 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 maborit uluni. Manangar ai. Iya. Kan ai. Tapi hati-hati. Jangan lupa berdoa, sudah. Jadi, kembangkan, paratah-ratah, kobarkan, bangun dalam kehidupan kita, apapun masa lalu kita. Jadi, kunci ini, Bapa Inang, mari kita buka komunikasi yang baik. On do lobi. Anggo lang ipungkah hita homa komunikasi na madear, age da bujur da bapa da boi do lang tercipta komunikasi yang baik. Maka mulailah. Jangan tunggu anak kita, oh, domma ipodahi ho ning. Lang, mulailah dari rumah. Anggo misalni niombah mandilo bapa da, boi do homa itangihon bapa niombah da. Boi do homa itangihon inang niombah. Ulang homa pitah inang pakon bapa da itangihon niombah. Karena zaman sekarang ini sangat berat melakukan ini, Bapak Ibu. Berat tumang. Iya. Hita marsura-sura, ulang jiris niombahta bani zaman on, kan ai do. Tapi dia mampu mengikuti zaman, ulang digilas zaman, kan ai do. Nah, supaya bisa itu, mari metode apa yang cocok dengan anak kita. Kenali dia, buka komunikasi, dan kobarkan terus. Ayat 6 ini jangan lupa. Kobarkan terus. Baru lakukan itu dengan mewariskan na madear hubani niombah. Maningon malas ma uhur mawariskon ai. Kan malas do uhur ni Paulus mawariskon iman ai hubani Timoteus. Dia bangga. Bahkan dia tidak malu walaupun dia dalam penjara itu kan. Iya. Dia sudah melihat semua itu. Maka itu menjadi utang pangahap ni Paulus. Anggo lang hupadas ai, tarutang ma pangahapni. Maka dia pesankan itu melalui Timotius. Jadi Bapa Inang, maningon tarutang do hita mangkorjahon na madear on. Maningon tarutang do nasiam homa laho mandobkon lahoan na banggal i kuria on, pembangunan on. Anggo lang merasa marutang Bapa Inang, saya yakin itu tidak akan cepat. Tapi anggo merasa berutang, pasada hita ma uhurta. Iya. Wariskanlah yang baik itu. Supaya nantinya jangan lagi generasi kita sekarang ini seperti pergumulan kita ini. Anggo lalap homa sonon pergumulan ni niombahta 10 tahun na roh da. Ai gagal do hita da. Gagal. Maka kobarkan ai tanam. Bangunlah. Ciptakanlah. Dengan sukacita, dengan semangat. Lalu, terima kasih, Bapak Moderator. Memang begitulah. Harta na i tanoh on, apapun yang ditawarkan dunia ini, janganlah terlena. Karena itu sifatnya sementara. Jadi tidak menjamin. Itu boleh, tapi jangan itu membuat kita jauh, keliru, pakon meninggalkan Tuhan Yesus. Karena semuanya itu adalah karena kasih setia Allah, maka tetap kembali bersyukur kepada-Nya. Terima kasih anggo lang tergoda ham halani ai. Halani ra do hita tergoda bani na i tanoh on. Maka supaya kita keluar dari godaan itu, tetaplah kita mengingat dan mengimani bahwa kasih setia Tuhan tidak pernah berakhir, bahkan ketika kehidupanmu lemah, Bapa Inang. Ketika kita terhempas, ketika goluhta on terseok-seok, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. On ma ingat kita. On ma haporsayai hita. Bahkan ketika kita harus mati pun, kita juga tidak meninggalkan Tuhan. Itu yang dilakukan Paulus. Ia tongkin nari mate ma ia da. Vonis hukuman mati jaloonni ma. Tapi isompatkon do patugahkon mawariskon iman ai hubani Timoteus. Supaya jemaat ai, Timoteus ai, bisa hidup di dalam kasih setia Tuhan. Na parpudi hita haganupan. Domma ijalo hita warisan iman ai, maka hiduplah dalam roh dan kebenaran seturut dengan kehendak Tuhan. Hubani bou, porini pe lang marbalus dope ai, anggo au yakin do au, itu juga sudah menjadi satu tips bagi kita, metode yang boleh kita pakai. Kobarkan terus. Anakku jungkat do, jugul do, lang ra itangihon. Kobarkan terus dengan semangat sukacita. Sampaikan terus. Bangunlah terus. Ya, anggo lang ikobarkon, lang botoh hita hasilni. Anggo sahali do podahi hita, lang mardaya. Apalagi zaman sonari. Jagonan do niombah ase hita. Nini uhurta lang itangihon, hape iparuhurhon. Ya, maka kenali anak kita. Kenali sifatnya, kenali karakternya. Misalnya kan, ai ma da Alan, patar bujur-bujur ho da, mulakan sikolah, jemput mama da. Lang ibalosi si Alan misalnya. Tapi ingat, ketika dia mendengar suara Tuhan, ibagas uhurni ai, ihata ni mama ai, ipodah ni oma ai, pesan ni oma ai. Itu ingat. Jadi jangan selalu berharap, huhatahon sonari, ibalosi sonari, ihorjahon sonari. Biarkanlah Roh Kudus Tuhan kita undang hadir dalam dirinya. Maka terus kobarkan, jangan berhenti. Halani idop ni uhur Naibata pe lang marnarota. Jadi anggo lang marnarota pe idop ni uhur Naibata, kobarkanlah itu terus. Semangati terus. Buka komunikasi terus. Jadi arta na madear ai, ai ma Injil Kristus, haluahon ai, ai ma homa wariskon hita hubani keluargata, hubani niombahta. Terima kasih bani Bapak Porhanger dengan pengalaman yang sangat berharga. Ya, lang pitah keluarga full timer na sonai, keluarga ni kuria pe sonai, dengan berbagai macam pekerjaan nasiam. Mari buatlah itu menjadi momen untuk mewariskan iman kepada anak-anak kita. Ulang maila, ulang mabiar hita. Halani ihatahon nongkan, lang tonduy biar ibere hubanta. Tapi tonduy habaranion do. Tonduy holong do. Tuhan kita itu memberikan roh keberanian, roh kasih yang menyala-nyala. Maka inilah kita simpan dalam hati kita. Mari kita bawa, kita bungkus, dan kobarkan kepada keluarga kita. Porsaya ma hita Bapa Inang. Songon sonaha Paulus mangidah hinadear ni Ambilan na Madear ai i tongah-tongah ni kuria ai, sonai ma homa Tuhanta mangidah hita. Ase idop ni uhur ni Tuhan ma manggoki hita, manggoki kuria on, manggoki horjanta, manggoki sura-suranta, gabe jumpah ma sura-sura ni uhurta. Amen. Boi ma tutu. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonin ma dear ni banggal ni holong-Mu mangudut goluhnami ronsi bani panorang on. Anjaha gok malas ni uhurnami bani na domma ibere Ham tadah ni partonduyonnami, in ma hata-Mu. Tuhan, pasu-pasu Ham ma hata-Mu na dob ijalo hanami borngin on. Pasu-pasu Ham homa uhur ronsi pikirannami, na gabe hapeakan ni hata-Mu in. Ase ulang muntul in Tuhan, tapi marianan, longkot ma in bani ate-atenami, paruhurannami, anjaha dong gogohnami Bapa, laho pasautkon in domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih Tuhan, ase ajari Ham hanami, ase boi tongon hanami lang pitah mawariskon aha na dong i tanoh on, tapi kami juga mewariskan iman, kehidupan rohani, kehidupan yang berkenan di hadapan Tuhan. Dan kami juga mewariskan kasih setia Tuhan yang telah kami terima dalam hidup kami ini kepada anak dan cucu kami, kepada semua orang, kepada jemaat kami. Mari Tuhan, berkati setiap kami yang telah mendengarkan firman-Mu, supaya kami mampu menyampaikan pesan rohani Injil Kristus i tongah-tongah ni pargoluhonnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Martonggo hanami Bamu Bapa, bani hinaholongannami haganup keluarganami, niombahnami, ija pe sidea marianan. Ham do na mambotoh ija sonaha keberadaan ni sidea, sanggah marsikolah, markuliah, mangindahi horja, bahkan juga mangindahi pasangan hidupni. Mari Tuhan Yesus, rangkul mereka dengan kasih setia-Mu Bapa. Ingatkan mereka kalau kehidupan mereka begitu berarti ketika mereka menggunakan, memanfaatkan waktu, kesempatan yang Tuhan berikan kepada mereka. Biarlah Tuhan, Roh Kudus-Mu yang bekerja di setiap hati mereka. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami juga berdoa buat seluruh rangkaian sura-sura i tongah-tongah ni kuria-Mu, marhitehon ni pengadaan pembangunan gedung na sihol iiani hanami gabe ianan parsombahannami hu Bamu. Pos do uhurnami Tuhan, idop ni uhur-Mu do Bapa manggoki kuria-Mu on. Idop ni uhur-Mu do Tuhan manggoki hasadaon ni kuria on. Idop ni uhur-Mu do Tuhan manggoki haganupan parduiton, pakorjaan ni kuria-Mu on, bahkan kesehatan ni kuria-Mu on. Ase marhitehon in Bapa, kami semua merasa memiliki, merasa berhutang untuk melakukan, untuk mandobkon lahoan horja na sonin banggalni. Urupi Ham hanami Tuhan. Urupi Ham kuria-Mu on Bapa, ase ulang gobir, ase ulang ragu, ulang sangsi sidea. Adong do Ham Tuhan. Anjaha idop ni uhur-Mu seng marnarotap bani sidea. Idop ni uhur-Mu seng na soh bani sidea. Tapi torus do in mardalan bani pargoluhan ni sidea. On ma tenger ni uhurnami Bapa, isungkupkon Ham do haganupan kuria-Mu on bani haporluan-haporluan siganup ari. Tarima kasih Bamu Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, bani hinaholongan ni uhurnami Bapa, secara khusus ma ai Inang Teti boru Purba. Na bani tanggal 4 na laho roh on, sihol mandalani tindakan operasi mata. O Tuhannami Tuhan Jesus, holong ma atei-Mu Tuhan, ase ulang gabe mabiar inang on mandompakkon tindakan operasi in. Pargogohi Ham ia Bapa. Halani sangat rentan do tumang Tuhan, apalagi bani panonggor. Holong atei-Mu da Bapa, urupi Ham, hasomani Ham. Ase boi homa tindakan operasi i mardalan dear. Anjaha boi homa gabe hamalumon bani hinaholongannami on. Bere Ham ma Tonduy habaranion hubani, ase barani ia mandompakkon tindakan in. Ase ulang gobir ia Tuhan, ulang homa ia pusokan uhur Bapa. Ulang homa maruhuri ia Tuhan, naha do au, naha do au. Marpangidah do au holi, naha do au. Tuhan, holong atei-Mu Bapa. Idop ni uhur-Mu Tuhan manggoki goluhni. Idop ni uhur-Mu Tuhan manggoki dokter, perawat rumah sakit, ija ia holi. mandalani tindakan operasi in. Ase damei malas ni uhur ma homa jumpahsi hu lobeian ni ari. Tarima kasih Bamu Tuhan, atap ise pe hanami on Bapa, yang memiliki pergumulan tentang kesehatan, tentang ekonomi, pekerjaan. Ase Ham ma Tuhan na manggoki hanami. Idop ni uhur-Mu in Tuhan ipangajamkon hanami. Ase margogoh hanami mandalani goluhnami siganup ari. Iboan hanami hinaholongannami hu Bamu Tuhan, Andre Munte pakon Jire Simaringga, bani keberadaan ni sidea yang sangat membutuhkan kasih setia Tuhan, yang sangat membutuhkan dampingan Tuhan ibagas ari-ari ni goluhni. Totap Ham Bapa riap pakon sidea. Ase boi homa sidea mangahapkon holong-Mu marhiteihon ni keluarga, orang tua pakon diha-diha. Ase ijon hanami martonggo Bamu Tuhan, biarlah Andre dan Jire menjadi anak yang selalu bertumbuh di dalam iman ketika keluarga, orang tua mengobar-obarkan, paratah-ratahkon idop ni uhur-Mu hubani sidea. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani idop ni uhur-Mu, marhiteihon ni keluarga ni juak-juak-Mu, bapa porhanger nami, inang, sonai homa niombah nami Paldo pakon Andre, sonai homa bou na hadir ijon, na manjumpahkon haganup niombah i Jabodetabek on. Tuhan, mamasu-masu Ham bani sidea. Pasu-pasu Ham kesehatan ni sidea, tarlobih bapa porhanger nami on Tuhan. Bere Ham homa gogoh malas ni uhur. Ase boi homa ia Tuhan ipakei Ham lebih luar biasa Bapa, mambobahon, manguluhon kuria-Mu on hubani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan, pakei Ham homa ia Bapa untuk menjadi pimpinan yang selalu marhidorat. Ase marhiteihon ni in Tuhan, kuria-Mu pe mangidah habagalon-Mu. Kuria-Mu mangidah karya-Mu, horja-Mu marhiteihon ni juak-juak-Mu. Pasu-pasu Ham homa age rencana, kesehatan, pakon sura-sura ni sidea. Ase boi homa in Tuhan dalan ni sidea lambin martarima kasih hu Bamu. Age ronsi bou Tuhan, inang penginjil nami, antigan pe ia mulak hu Sumatera, ondos Bamu ma langkahni Tuhan, atur bahen Ham goluh ni bapa. Ase sehat, jorgit, angkula ronsi partonduionni manguduti goluh hu lobeian ni ari on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Tongkin nari pe mardomu sirang hanami. Pos do uhurnami, ipaborhat Ham hanami hun rumah nami bei, sehat, malas uhurnami. Sonai ma homa pangarapan nami, ipaulak Ham use hanami mulak hu rumah nami bei sehat. Lang hurang age aha pe. Malas uhurnami pajumpah pakon keluarga nami haganupan. Ronsi hinaholongan nami na lang boi roh borngin on Tuhan. Atap aha pe abat ni sidea. Ham ma na totap mangkasomani mampargogohi sidea. Ase bani minggu-minggu na laho roh on, boi homa use hanami riap marhasadaon ni uhur mamuji goran-Mu. Tarima kasih Tuhan, sasap Ham haganup dosa nami Bapa. Ase talup ma tongon hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Ibagas Anak-Mu Jesus Kristus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Mandoding hita. Paima itutup parambilan, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 143, Haleluya 143, bait 1 das hubani bait 2, irik patumpu galangan. O Tonduy na manggoki uhur ni saksi-saksi na parlobei in. O Tonduy na manggoki uhur ni saksi-saksi na parlobei in, seng ongga-ongga marnamundur mangimbang musuh ni Tuhanta i, puhoi Jahowa hapaikat halak na bujur mangkatahon hata-Mu, pakon habolosan bian in. Jabolon muse piga ope in. Ulangi hita ya sada. O Tonduy na manggoki Riap ma hita jongjong. Domma ipatumpu hita galangan puji-pujian pakon tarima kasihta hubani Tuhan, humbani bulat ni uhurta, dear ma ondoskon hita on hu-Bani, marhitei na riap hita marunduk ni uhur laho martonggo. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo Ham Bapanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. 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 Hundul ma kuria. Terima kasih. Iserahkon hanami ma hubani pengurus sektor. Horas hubanta haganupan. Parlobei sahali hita martarima kasih bani Tuhan, ala domma mardalan partonggoanta ibagas na dear tene. Sonai homa hubani nasiam selaku tugas, Siparambilan, sonai age Bapa Doring, sonai age bani penginjil nami. Terima kasih hatahon nami bani nasiam, bani pelayanan nasiam bani borngin on. Sai Tuhan ma mamasu-masu pelayanan nasiam tene. Bani nasiam tuan rumah, nami mangkatahon terima kasih bani nasiam halani hasisiroan nasiam manjubui partonggoanta bani panorang borngin on. Sonai hubanta ganupan hadir bani panorang on, nami tong mangkatahon terima kasih hubanta ganupan tene halani hasisiroanta hadir bani partonggoanta bani panorang borngin on. Na hadir partonggoanta borngin on kurang lebih 31 halak. Sipartugas partonggoanta untuk tanggal 7 bulan 10 2022. Ambilan ai ma Bapak Samas Lenerson Damanik. Agenda Bapak Samas Samser Johnson Munte. Doding Inang Salon Samas Priska Hutagalung. Modelna model A. Tuan rumah keluarga Bapak Sintua Irwin Sinaga boru Simarmata. Tepat ni bani gereja GKPS Harapan Indah. Parmasukta jam 19.30 tepat. Sonai ma tiga-tiga bani sektor, sonari iserahkon nami bani nasiam 2 pagi. Untuk salosi oli PHMJ langsung ma, jam misal langsung ma oli lanjut ke tuan rumah. Ya, terima kasih Mbak Ninis. Jadi, tuga-tuga bani 2 pagi, sogot, seperti biasa jam 6 marianan ni GKPS Harapan Indah. Si pembawa firman, ai ma Pendeta Richard Siboro, liturgi igatihkon iambil bani Abang Sintua Ricardo Purba. Tim pendoa holi pahatar, ai ma Sintua Hamonangan Purba pakon Rohmasari Purba. Tuan rumah hanami sandiri. Nai ma tuga-tuga 2 pagi. Terima kasih. Ya, tuga-tuga humbani PMJ, patar pertukaran mimbar. Jadi, wapengta pakon sekretaris jemaat mangidangi hu GKPS Sukabumi. Yang dari Cengkareng melayani ke KPS Harapan Indah. Halani sekretaris lang roh, acara sudah semua ya, Marcel ya. Tata ibadah lagu udah semua. Nah, jadi ya, ase ibotoh hita ari minggu on. Baru domma terbentuk panitia Natalta, tapi hari Minggu ma hupatuga detail ni haganupan, baru tanggal 9 holi lantik hita. Ai dassa. Jadi tarima kasih hubanta bani na hadir borngin on, halani domma salose acaranta, adong do isiapkon hanami tanda malas ni uhur. Age pe ma mangan, mangan otik kan ai do. Na penting das. Jadi sebelum mangan hita, ase martonggo hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih ma bani panorang na jenges, bani ambilan na madear na itangar hanami borngin on, na ipadas inang dipo nami hubannami kuria. Janah marpasu-pasu Ham Tuhan, ase gabe malas ni uhur in i tongah-tongah nami. Ijon domma sirsir sipanganon pakon siinumon Tuhan. On pe marondos hanami hu Bamu ase marpasu-pasu Ham, ase patambah gogoh ma on hubannami, na sihol mangkobaskon horja na dob ondos, ipaondos Ham hubannami. Tarima kasih ma Tuhan, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus Juru Selamat nami. Amen. Horas ma.